You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last, love has arrived. 도와주시기 바랍니다. 어디 가십니까? 여러분의 좌석 아래에 있는 구명복은 왜 가시는데요? 바다에 내렸을 경우 사용하시게 됩니다. 딸기과 놀러 갑니다. 착용할 때는 머리 안 이왕되는 그 로또 쌍로또 걸리고 걸려라. 나는 음악 듣고 그런 거 좋지. 나를 잡아서 가지. At long last, love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Pardon the way that I stare. 잠깐만. 잠깐만 다시.